This lagoon, I clear the now. You so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Esta fiesta es épica. ¡El maestro de la pizza! Oh, ¿me viste con esas tres? ¡Fue! No puedo estar contigo ahora. Pampi cree que su novio es un cerdo. Lo deja botado. ¡Estoy ardiendo! Cleo pone en peligro a los invitados con su gran fiesta. ¿Cómo está pasando Gil sus vacaciones de verano? No me ha devuelto ningún mensaje o correo. Sus padres se enojaron con él por estar conmigo. Es el primer día de vacaciones. Quizá está muy ocupado. Sí, claro. Oye, Heath, ¿has visto a tu primo? Se supone que me vería aquí. ¿Te dejó plantada Jackson? ¡Genial! Oh, no te sientas mal por eso, Frankie. ¿Qué me esperabas? Él es un normal. Solo entra, puedes hacerlo. No puedo. No perteneces ahí, nadie te quiere. Frankie, sí. Ella no te está dejando, amigo. Claro que sí. Como un cerdo. Un comportamiento de lobo normal. Por eso Draculaura está avergonzada de mí. ¡Esto no es una fiesta! ¡Hija! ¡Esto es una fiesta! ¡Sí! ¡Vamos a hacerlo! ¡Tienen a Hulkheid y las ardillas de acero! ¡Hija! ¡Sí, sí, sí! Oye, belleza de alto poder. ¿Quién, yo? ¡Sí! ¡Eres la única que tiene suficiente energía para salvarme! ¡Muy bien! ¡Frankenstein salva la noche! ¡Sí! Oh, por favor, sé que soy un animal, pero puedo cambiar. Si me das otra oportunidad, lo haré. Yo no quiero que cambies, tonto. Entonces, ¿por qué me dejaste? Porque estabas comiendo ajo. Soy un vampiro. No puedo estar cerca cuando comes eso. Ahora ve a lavarte los dientes y bailamos. Esta fiesta sí que se salió de control. Todos los monstruos de la alta sociedad vinieron. Además, hay docenas de fotografías en Rumores Fantasmas. ¿Recuerdan cuando su hermana Nefera dio esa fiesta y culpó a Cleo? Me preocupa que se meta en problemas. Ella estuvo castigada por un mes. ¡Un grito para Cleo por la mejor fiesta del siglo! ¡Woo-hoo! Aunque no sabía de esto, aún así doy las mejores fiestas. Sí, pero si tu papá se entera. Mi papá está fuera de la ciudad. No se enterará a menos de que alguien se lo diga. ¿Y quién haría eso? Esa soy yo. Nefera, ¿por qué regresaste? No te mates tu mediocre cabeza con esa tontería. ¿Tienes mejores cosas en qué pensar? ¿Cómo evitar que le diga a papá sobre esta fiesta? ¡Por favor, no le digas! ¡Haré lo que me pidas! Con eso puedes contar. Así que prepárate, pequeña hermana. Este va a ser el peor verano de tu vida.